Horas madhita saluna kadongan sa porsyaon di bagasan Jesus Kristus tuhatai martang yang mahita. Maulati si tutuhu pasatra nami tuho adi Tuhan debata na marhabang sa di banua gijang di saluhut aka pabahenamu di tonga-tonga ni ngulu nami. Nuaeng naing tangihonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga ni ngulu nami. Saisi sama Tuhan akadusa pangalason nami olan mengasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tarsurat di buku Galatia bidu onom ayat 1-10 songonon ma didok disi. Alia kadongan molo tung tarsomong jolma merdusa hamu akan naung taruli di todi ma pature-turehon ibana marhite-hite to dinalabok alai mataho dirim sotung dohot to tarujun. Masih rupa mahamu mamorsang akan aduk-duki ima dalan mengaradoti pati ni Kristus. Ay molo di paburna kalak dirina hape soadong di ibana si paoto-oto diri doi. Alai ganuk ma manakasi ulon nabi dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon na asing. Alai adong diganuk si porsanon nabi. Alai na mamudahon hatan debata tamado taruli dinasa persaulian ni napinodaan nai. Unak kamu lilu dang olo debata leaan. Ayya idi sabur halak ido gotilonna. Ay na manabur tu dagingna manggotil dosia dagingna hamagoan. Alai na manabur tu todi manggotil dosia todi ihanguluas saliling-lilingna. Alai unang marnalu jahita mabahin nadingkan. Ay namanggotil do hita muse ditikinai anggo so pargali hita nuaing. Atong bisa sadihari dope. Taulahom manadinggat di saluhut talak. Alai gumudang matudong atta sa porsyaon. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon mangulahon nadinggat tu saluhut halak. Akadongan sa porsyaon molo buku Galatiaon ima surat ni Apostel Paulus madapot to kuria Galatia. Lando tahe akala Jahudi na marsugoni roha tuha hasiar ni barita haluau sia Kristusi. Dukon godang jolma na porsia di Jesus Kristus gabi adong dosa da holso ni roha sian aka horong Jahudi. So tunggabi mago anon aka uhum ni Jahudion. Dison ma Apostel Paulus naik patuguhon aka ruas ni huria Galatia. Aka ruas ni huria disi adokala Jahudi doho naso Jahudi. Ima naung porsia tu Jesus Kristus. Alai nasida toropad dope na masih pasobuan. Masih tihaan. Jalanaing madabu nama huria itu parbolak-bolatan. Jala di bagasa turpukon manaing beringot tasi paingot sian Apostel Paulus maradopon nasida. Naparjolo pature-tureho jolma natar somong mardusa marhite-hite to dinalabok. Ima dia sedei. Akadongan sa porsyaon diajari dohita dison marpangalaho na labok tuaka nasida natar somong mardusa. Apostel Paulus makirim asa unang adopsian nasida na marlas ni roha, molo adopsia tonga-tonga nasida na madabu tu bagasa dosa. Sia surat ni si Pauluson, boy atusatta molo di huria Galatiai, nung adong naung taruli di todi, manang naung mia di ngolu partodion. Jala adong dope sia tonga-tonga nasida na murama dabu tu bagasan dosa. Ise mana mangurupi nasida na tarsomongi mardosa. Ima nasida akan naung taruli di todi. Asa pature-turehon ibana marhite-hite todi na labok. Alai nape songoni dang na marlapatan nasida naung taruli di todi dang adong partikia di nasida bui madabu tu bagasa dosa. Alanima Paulus paingoton nasida asa di mataho dirina. Sotung doho nasida tarujun. Napaduahon masiurupan mamorsang akan adukduk.
ima di ayat 2 1 ayat tului. Apostel Paulus doa sa unang masih pasobuan. Asa naing manasida masih urupan mamorsang akan nadukduki. Songo di ayat sadai unang dipasobu akan nasida natar somongi alanido dang boy dohonon ni halak na badia manakala Kriste tudonganna pasobu madisi harumati dosa na dui. Iko do tuguo dongan na madabu tu bagasa dosa mangaleho poda pangurupion pangapulion asa anggiat akan naduk-duk na di bagasan ngului dang behola di porsan nama nautosa. Ai ido didok dalan mengaradoti pati ni Kristus. Namarlapatan mengula hobar tuuhum manang pati ni debata. Ima holong nama baik kita besar jala masih sisa dosa. Rak saparti naonan. Jala marasin rohat tu nasada dopak nasada. Dohok diaka ulau na asing. Ima namarhadumuat tu pati ni Kristus. Jala dia tului didok tuhuria Galatiai. Ay molo di pabur nakala dirina hape soadong di ibana si pauto-auto diri dui. Alani unang tapabur nang dirita akadongan sapor siaon unang margijang ni roha hita hape soadong dihita na bui taulahom mamorsang akan naduk-duk songon na niadupan ni huria Galatiai. Nung adang adong pabahinan ni dirita hape tapabur nang muse dirita si pauto-auto diri doi jala na pailaho dirita doi. Jala unang say tadok padohan nama dok au soalaniau padohan si songonon makilala say hera alani gugona do pabahenan na do boy tu pasaluhupna. Ay dada pasu-pasu ni debata doi jala takas mata boto di sada Korintus bidu 10 ayat 4 didok songonon. Nalabas do haholongoni jala nasorta dang na mangiburu haholongoni dang tengah jala dang dipaburnang-burnang dirina. Napatuluhon ganu mamanakasi ulau nabi ima di ayat 4 1 ayat 5. Dihita saluhuna akaparulau tabe tung masairiko do takasatta. O masada hahurangan di tonga-tonga ni nguluta say pitor tadok do nang salpu may dang olo hita manigati tikos do na taulahoni manang dang adong do disipa bahenan na mangurupi manang dang makorhot tu na paburnako diri do manang dang. Apostel Paulus madoki tuhuria Galatia alay dada holat tu nasida doho do tuhita di ayat 4 1 ayat 5 alay ganu mamanakasi ulaun nabi dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradop pun na asing alay adong diganu si porsanon nabi molonunga ditakasi ulon nabi boy matu ibana sadiri puji-pujian manang di bagasan hata Indonesia na didok maka ia boleh bermegah melihat kedannya sendiri dada maradop pun na asing alay sudedo adong diganu halak si porsanon nabi manang di hata Indonesia na di ayat 5 sebab tiap-tiap orang akan memikul tanggungannya sendiri. Lapatanna ditiki ari paruhuman, ganu marsada-sada jolma dibuat dotu paruhuman, hobar tunaniulana, saliling ibana, maringanan di portibion. Napau paton, ai iai disabur halak, ido gotilonna. Buita bereng ayat 6 1 ayat 2. Dipilih jala dipakai di batado jolmai gabi perberita nauli. Hatani di batado na pinake ni akan aposo ni Tuhani. Imalahu memudai jala mengajari aka jolma. Na pinasahat ni nasida imana ni dok ni di bata. Ai hatani Tuhani do dasor ni hapursiaon dohot hangoluan di jolmai. Jala na memudahon hatani di bata tamado taruli di nasa persaulian ni na pinodaan nai. Jala takas do didok taringok tusi ima di sada Korintus bidusia 10:1-14. Dadi boto hamu akan mangula di bagas joro mangas sia joroi.
jala akana marhalado dilanggatani marsaulihon siani. Lao songonido diatur ho Tuhani tu akka parbarita nauli. Naeng sian baritai hangoluan nasida. Jalarido Apostel Paulus do tuhuria Galatia daya pitu 1 ayat 2 unak kamu lilu. Dang olo de bataliaan ayai disabur halak hidogotilonna. Aina manabur tu dagingna manggotil dosia dagingna hamagoan. Alaina manabur tu todi manggotil dosia todi i hangoluan saliling lilingna. Nama dok saluhu na niula ni jolma ikon gotilon na do. Jala hatani Tuhanon na ing madok tuhita ay nasa parulaw na denggan doho na so denggan gotilon na do parbueni hobartu parulaw ni. Jala hatani Tuhanon na ing madok tuhita taulahom ma manabur tu todi manggotil do siya todi hanguluas saling liling na. Hata Indonesia na barang siapa menabur dalam roh, ia akan menuai hidup yang kekal dari roh itu. Na palimahon, unang marnaluja hita mabahin na dinggan. Buta bering ay siyay. Tuhata Jesus Kristus na sa makubasi, ditonga-tonga ni halak Jahudi, manang di Portibyon, dang marnaluja patupahon na dinggan. Tatiru masongon ibana na sa totong mangulahon na dinggan. Jala dipatakas Apostel Paulus do tuhita akan aporsea di Jesus Kristusi asa unang marnaluja hita mabahin na dinggan ay namanggotil do hita muse ditikinay anggos so pargali hita nuaing songo dia mahita asa unang gabi pargali asa manotong mangulahon na dinggan tapangido mahagugoon siya debata asa buhi hita manaluhon ela-ela ni sibolis jala asa dileho dingoluta rohana totong ringkas mangulahon akan ahobar tulomo ni rohani Tuhani. Napaonopon mangulahon na dengga di saluhut halak alay gumodang matudongata sa porsyaon bisan adong do petiki buita bereng ayat 10. Partikian ni jolmai dang adong nahot di Portibyon. Saliling adong do pehosa hanguluad di jolmai totu adong do petiki di ibana mangulahon na denggan. Alay molo nung atos hosana dang adong betiki di ibana mangulahoni. Dia 10 di dok si Paulus tuhuria Galatia doho tuhita saluhutna. Atong bisa sadihari dope taulahom manadengga di saluhut halak alay gumodang matudongata sa porsyaon. Akadongan sa porsyaon hatani Tuhanon madok tuhita asa taulahom manadengga tu saluhut halak. Unang masipasobuan ikon olo pature-tureho jolma natar somong mardosa marhiti-hiti tod dinalabok. Masih tugu-tuguan, masih urupan mamorsang akan nadukduk. Jala unang marnalo jahita mabain nadenggat di tonga-tonga ni ugamota. Huriata, humaliakta, doho tu salut halak di sandok tanoon. Ayai di sabur halak ido gotilonna. Alani marhite turpukod di podaho do tuhita totong mataulahon akan nadenggan. Dalatta mangulaho doho mangaradoti pati ni debata jahu badui. Amin martang yang mahita. Hali Tuhan debata nung ngabe hutangi kami hatam. Asi maroham say pargui mahami mangulahu na hubar tuhatami. Say sama Tuhan akadu sa pangalason nami. Wala mga sahon Jesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas marihita sa luhut na. Shalom.